Assalamu alaikum báiyain, bá aziyar video báiyain, Mog bagi duñrodde dekíba. Ezzonor baisí no dibo, bek gorí mari felibo báiyain. Toi eçé aziyar hóboror mazé, gaunziyar mazé báiyain, eçé ARSAr statement asé. Toi military Telegram ottú ARSAr uddé eçé aró suri leikké. Toi Mog bagiré bóle ARSA ye wángir fíldho hoiné military Telegram or mazé hóbor guri aiccí. Eçé hábas uçí aibó dekíba. Toi hóde ontú Mogoré mari ene siri felodde, mari mari ene lac félai diyé dekíba aijja video r mazé. Toi báiyain, maramari bicí solér. Mogoré eçé beca bicí maredde dahá zar Rohingya báiyain. Ki añárar janor ducmon óilde Mog. Mane kemor mazé uitar beçi uiti zargói, itar bútore goi hóbor ín no, bái, hóbor ín aññí no hoi. Añár ham óilde serof Mog mare de hóbor fúniba de, ar kessú no. Arkanor mazé sára zindigiré borbad gorí diyé de Rohingyare ki Mog bagi zone. Toi báiyain, Mog bagir fiçe samoré uçai félaidde mari ene, Mog bagir de asé mui ese ókkolor fitturir mazé, beggún Mog bagir de asé lunga fitturi ókkol eçé ar. Te Rohingya báiyain, mara bicí hótara, yián to hoddin, der sátta foijjonto din beca bicí maramari Mog loi Borma loi. Te eçé video muúntu zade dekíba, Mog bagiré mari ene félai diyé de Borma military ókkole, tuáñra video eçé hau giya mazé video no aiyé, nani paper aiccí. Bormar military ókkolor Telegram or mazé báiyain. Toi hábas yiánore tuáñra online e dhoóñr gorí dile eçé Mog bagi kuñur fara fori roiyé de mora bicí asé. Toi hábas yián de asé dhoóñr gorí no fare, aún fúnottu dhoóñr gora foribo yiánore. Fúnottu engori tuáñra meli dile hábas yián dhoóñr Mog bagi leká uthí de dekíba. Mog bagiré mari mari félai diyé de uttú leká yó fori zai fariba. Toi báiyain, maramari beca bicí solér, Mog loi ene Borma loi. Toi eçé ARSA yó Mog bagiré gíruwa félli buli hoiné aziya military Telegram or mazé hóbor guri aiccí. E hábas yiánore tuáñra dhoóñr gorí dile furi sai fariba, eçé leká asé yiánor mazé. ARSA yó Mog bagiré gíruwa gíri félli buli hoór, Borma military hoóde Mog bagi, aggú hoóde bema thuwe bue niya mici rou. Onikka daibola Mog bagi zaga en marer untú lamar mikká de asé Arkanor doine military ye drone loi te plane loi navy loi sairó dhakottu Mogoré marer te untú mondur ar Arkanor miyó báiyor mazé ARSA ye. Toi yián óilde ARSAr statement. Yián aijja raitta nelai de bái, yiánor mazé fañsán sóon fara mazé Mog bagi 200 foijjonto góli baade beca bicí maincóre zulum hoóde, zulum goríbolla zaga dóne inde maijje maincóre. Mari baade farattú, sóanattún farattú añctho zon manúic dóri loi giyé goi, kintu 10 zon de asé oçá azi giyé. Mara mazé ekkore mari félaiyé bái yián. Beca bicí zulum.